Mae'n siŵr fod y fuddugoliaeth gyntaf yn erbyn Aber wythnos yn ôl di codi a di bod yn hwb i hyder Airbus UK. Owens yn troi, yn ergydio. A doedd ddim yn bell heibio'r nod chwaith. Andy Owens yn gri, yn troi i ddyn. A modfeddi'n unig heibio'r postyn. Fahia a'r croesiad. Bale yn cael ei chlirio, ond mon mor bell a Cummings. Toure. At Spence, a McLagan yn gwbl glir o flaen gol, a'r Barri ar y blaen. Diolch i Kane McLagan i bumed golau y tymor yma. A anreg penblwydd cynnar i Kane McLagan fydd yn dathlu benblwydd wythnos i heddi. Doedd Spence ddim yn cam sefyll. Y Barri ar y blaen. Jake Phillips ymlaen at Owens yn ei derbyn i nôl. Roedd honna'n dacl erchyll gan Callum Sainty. Ac falle ei fod yn lwcus na wylodd e'r garden goch am y drosedd yna. Cyfnod da o bwyso gan Airbus. Andy Owens wedi bod yn amlwg yn yr hanner cyntaf yma. Wedi dod yn agos unwaith. Yn brwydro i ffordd heibio'r amddiffynwyr, ond i ergyd heibio'r nod. Ond mae wedi bod yn fywiog. Plant yn isel ar bediad campus gan Lewis. A Darlington yn rhwydo, ond mi roedd y blaenwr yn cam sefyll. Arbediad da gan Lewis o'r gigrydd wreiddiol. Y peniad yn ôl i mewn gan Matty Sargent ac oedd mi roedd Andy Owens ac Alex Darlington yn cam sefyll. Strong ar tafliad. Andy Owens unwaith eto yn ymosodol! Ac unwaith eto mor agos at sgorio. O, mae wedi bod yn llon llaw yn y gêm yma i amddiffynwyr y Barri. Fahia. Yn canfod Spence, Fahia di parhau a'i rediag ac edrychwch ar y lle sydd ganddo fe ar yr asgell dde yn isel i gyfeiriad Toure! Mae e'n gwybod yn iawn, ddyle fe ddim fod i methu'r targed o fyna. Cic Roberts i hyrddi'r bel yma. I'r cwrt arall, Lewis yn dod yn ei methu hi, Plat yn rhwydo. Ond y dyfarnwr yn dynodi fod na drosedd ar y golwr. Dyw Steve O'Shaughnessy ddim yn hapus o gwbl ar y fainc i Airbus. Yn meddwl bod ei dîmau wedi union i'r sgôr. Steve O'Shaughnessy yn goffo gadael y fainc. Wedi gweld y garden goch. Tipyn o frwydr rhwng Hugh a'r eilydd Jordan Evans. O, diar. Tackle wyll gan Matty Sargent. Mr Townsend wedi estyn i'w boced ôl ac yn dangos y garden goch i'r chwaraewr 19 dod sydd ar fenthyg o Wrexham. Strong. Ac yn gri. Y croesiad i gweiriad Owens! O, siwt fethodd yr ymosodwr y cynnig yna. Y croesiad yn berffaith i Owens, ond yn methu ar reoli. Jordan Evans i'w chod i hi. Lewis yn dod ac yn ei methu George Hughes. Wel, fe ddyle George Hughes fod i union i'r sgôr yn fan hyn. Andy Owens yn camreoli am unwaith a chyfle gan y Barri nawr i wrth ymosod. Pas wych gan Curtis Watkins ac edrychwch ar y lle sydd gan Toure. Mae McLagan yn rydd yn y cwrt bach, ond ergyd Toure yn taro bon y postyn. Cyfle i selio'r fuddugoliaeth. Look, I'd like to think I'm a relatively honest manager. You know, I think that in the first half I thought Airbus were fantastic. I wouldn't say they created loads against us, but I thought they were fantastic and the movement really caused us some troubles at times. After the shape change and the boys taking on information, I think the second half belongs to us and the better chance of the game have fallen to us. But yeah, I've got to give them huge credit for that first half display. I'm very proud of all the players. I thought from the kick-off till the end of the game, I thought we were outstanding. Our passing was really good.
Thought a couple of decisions didn't go our way, but we've got to improve on it again. We haven't got 3 points, but the performance-wise, we just got to keep playing as we're doing. Oh, delighted at the start, yeah, really delighted. And if the season ended now, I'd be over the moon. But a long way to go. Another tough game next week at home against Druids. So another one to look forward to. But yeah, really happy with the lads, their application at the moment. We're nowhere near hitting our straps. There's so much more to come. But we're gradually getting bigger, gradually getting better, gradually getting stronger. So all good.